Jack a'r goeden ffa. Richard Walker, Niamh Sharkey, Elin Meek. Cedwyr pob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i Cyngor Llyfrau Cymru a Llyfrau Barefoot am eu cydweithrediad. Dwi ddim am ddechrau drwy ddweud mae un diog oedd Jack. Pan oedd antur ar y gorwel, doedd e ddim yn ddiog o gwbl, ond ar y cyfan byddai'n gwneud ychydig o hyn a'r llall. Roedd Jack yn byw gyda'i fam a siren y fuwch, mewn ffermdy digon di-rain, heb fod ymhell o'r dref. Roedd mam Jack yn hoffi gwneud ychydig o hyn a'r llall hefyd. Doedd dim llawer iawn o arian gyda nhw, ond oedd hynny ddim yn ofid iddyn nhw. Ond un diwrnod, doedd dim byd ar ôl i'w fwyta, dim cyrstyn o fara sych hyd yn oed, a doedd dim arian ar ôl i brynu dim chwaith. Mae hi wedi mynd i'r pen arnon ni Jack, meddai ei fam. Fe fydd yn rhaid i ni werthu seren drian. Gwell i ti godi'n gynnar bore fori a mynd â hi i'r farchnad. Gofala di dy fod ti'n cael pris da amdani. Roedd Jack yn gwybod nad oedd pwynt dadlau. Roedd ein llwglyd iawn hefyd, felly'r diwrnod canlynol, cododd cyn cwn caer ac i ffwrdd ag ef i lawr y lôn a seren yn ei ddilyn. Cyn pen dim, wrth iddo fynd rownd tro yn y ffordd, dyma fe'n dod ar draws hen ddyn bach rhyfedd. Roedd y dyn yn gwisgo siaced fawr a fawr a phocedi mawr arni. Bore da i ti, meddai'r dyn. Mae buwch hyfryd yr olwg gyda ti fanna. Hoffet ti chyfnewid hi am rhywbeth arall? Cofiodd Jack am beth roedd ei fam wedi ddweud wrtho, felly gofynnodd, beth wneud i rhoi mi'n gyfnewid amdani? Y rhain, cyhoeddodd yr hen ddyn bach rhyfedd. Rhoddodd ei lawn ddwfwn i mewn i un o'i bocedi, a thynnu 6 ffein dew allan ohoni. Yr rheina, gofynnodd Jack. Ie, meddai'r hen ddyn bach rhyfedd, y rhain. Paid â meddwl mai dim ond ffa cyffredin yw'r rhain. O nage, ffa hudol yw'r rhain. Ond fe fydd yn rhaid i ti fod yn ofalus iawn gyda nhw. Dwi wedi colli'r cyfarwyddiadau ar eu cyfer nhw, felly dwi ddim yn siŵr beth maen nhw'n ei wneud. Wel, roedd Jack yn dwlu'n lan ar hyd a lledrith, felly dyma fe'n rhoi seren i'r hen ddyn bach rhyfedd, cymryd y ffa a brysio adref. Cyn gynted ag y cyrhaeddodd ddrws gefen ei di. Rhithrodd Jack i'r gegin a thaflu'r ffân falch ar y bwrdd. Beth yw hyn, ebychodd ei fam? Diar mi, meddyliodd Jack. Ffa hudol ydyn nhw, mam. Fe ges i nhw'n gyfnewid am seren. O leiaf mae rhywbeth gyda ni i fwyta. Wel, fe fydd rhywbeth gyda ni pan fyddan nhw wedi tyfu. Roedd mam Jack yn wyllt gacwn, aeth ei wyneb yn wyn, a dyma hi'n gweiddi ac yn strancio. Wedyn agorodd y ffenest led y pen a thaflu'r ffa allan. Y noson honno, aeth Jack a'i fam i'r gwely'n teimlo'n ddiflas ac yn llwglyd. Ond yn yr ardd, dechreuodd pethau ddigwydd. Llithrodd y ffa drwy'r craciau yn y ddaear. Gwyngodd ei gwreiddiau'n ddwfwn i'r ddaear a gwthiodd y blagur ar ei fyny. Dyma nhw'n torri drwy crystyn sych y pridd, cyn ymgoreddu yn ei gilydd wrth dyfu'n uchel i'r awyr. Dalio nhw ati dyfu a thyfu hyd nes y gyrhaeddo nhw deyrnas y cymylau. Yna, dyma un coesyn hir yn ymestyn i lawr at y tŷ ac yn taro ar ffenest ystafell wely Jack. Pwy sy'n na, meddai Jack yn gysglyd. Roedd cysgodion rhyfedd i'w gweld drwy'r ffenest yng ngolau'r lleiad. Doedd e ddim yn siŵr ai breuddwyd neu antur go iawn oedd hon. Cerddodd yn droednoeth ar draws yr ystafell a thynnu'r llenni. Yno, roedd y goeden ffa fwyaf anferthol roedd erioed wedi'i gweld, yn plygu ac yn siglo yng ngolau'r lleiad. Tybed i ble mae'r brig y goeden ffân mynd, meddai Jack wrtho'i hun.
Roedd yn rhaid iddo wybod mwy. Heb aros i feddwl dwywaith am y peth, dyma fe'n cripio'n dros sil y ffenest ac yn dechrau dringo. Cyn hir, doedd y tîn ddim ond smotyn bach pitw ymhell oddi tano, ond roedd e'n dal i ddringo o hyd. O'r diwedd, dyma fe'n cyrraedd teyrnas y cymylau a chamu oddi ar y goeden ffa ar y cymylau llwyd. Yn y pellter, gallai weld castell enfawr. Cerddodd Jack yn syth tuag ato a chiro ar y drws. Gallai glywed sŵn allweddi'n cael ei throi a bolltau'n cael ei dadfolltio a chadwyni'n cael ei hagor. Yna, o'r diwedd, cil agorodd y drws enfawr yn wychlyd a gwelodd hen wraig fach yn syllu arno yng ngolau'r cannwyll. Chi di ddim ddod i fewn, sybrydodd hi. Fe fydd e'n ôl cyn dim. Cer adre. Please, yn biliodd Jack. Dwi ddim yn adnabod neb yma a dwi bron a llwgu o eisiau bwyd. Cha fi ddim dod i mewn yn sydyn i gael rhywbeth i fwyta. Edrychodd y wraig arno a gweld ei fod yn fachgen fwy craff golygus a gwên hyfryd ganddo. O'r gorau, fe geid i ddod i mewn am funud, meddai, ond paid a gadael iddo fe dy weld i. Pwy yw e? Gofynnodd Jack wrth iddyn nhw wneud ei ffordd ar hyd coridorau llychlyd y castell i'r gegin fawr. Ar hyd y waliau, roedd pentyrau o sachau gorlan enfawr. Roedden nhw'n tincal wrth i Jack fwrw'n ysgaf yn ei herbyn. Y cawr mawr wrth gwrs, os ceidi dy ddal, fe fydd yn dy fwyta di. Does dim dwywaith amdani. Mae ganddo dymer wyllt, felly gwell i ti gadw draw oddi wrtho. Cuddia rhwng y sachau os glywed i fe'n dod. Yna, wrth iddi orffen siarad, daeth sŵn camau trwm y tu allan i'r ystafell. Cael a chael oedd hi, ond llwyddodd Jack i guddio tu ôl i bentwr o sachau pan agorodd y drws a rhithrodd y cawr i mewn. Ffi, ffai, ffo, fflach, dwi'n arogli gwaed bachgen bach. Ble mae hen wraig? Ble rwyt ti'n ei guddio fe? Dyma'r cawr yn ffroeni ei ffordd o gwmpas yr ystafell, hyd nes y daeth yn agos at ble roedd Jack yn cuddio. O, peidiwch a bod mor hirt, meddai'r hen wraig. Dim ond cawl dwi wedi newydd ei wneud ych chi'n ei arogli. Ro'n i'n ceisio gwneud powlen ohono i wneud yn siŵr ei fod yn ddigon da i chi. Hoffech chi gael peth? Cyn hir, roedd y cawr wedi llwcio llond powlen anferth o gawl. Dyma fe'n torri gwynt yn swnllyd ac yna mynodd. Ceri nôl fy ngwydd, dwi eisiau rhagor o air. Sleifiodd yr hen wraig o'r ystafell a chyn pen dim daeth yn ei hôl. Roedd ganddi aderyn enfawr, diflas iawn yr olwg, yn ei brechiau. Syllodd Jack o'i guddfan a gwylio wrth i'r oedd ddechrau dodwi wiau, pob un o air pur. Wrth i bob wy ymddangos, dyma'r cawr neu rhoi mewn blwch wyau enfawr. Yna mynodd, nawr cer i nôl fy nhelyn, dwi eisiau ychydig o gerddoriaeth. Unwaith eto, brysiodd yr hen wraig o'r ystafell. Daeth yn ei hôl yn cario telyn hardd o air pur. Roedd y tannau'n rhai eiraidd hyd yn oed. Cana, Delyn, cana, bloediodd y cawr. Ac mewn chwynciad, dyma gerddoriaeth brydferth a thyner yn llenwi'r ystafell wrth i'r tannau ddechrau dirgrynu, heb i neb gyffwrdd â nhw. Cyn hir, syrthiodd y cawr i gysgu, ac roedd sŵn ei chwyrnu'n braf yn atseinio drwy'r ystafell. Sleifiodd Jack o'i guddfan, ac yn dawel bach, dechreuodd lusgo un o'r sachau oedd yn orlawn o ddarnau air ar draws llawr y gegin. Roedd hi'n drwm iawn ac yn tincial wrth iddo ei thynnu, ond symudodd y cawr ddim gewyn. Dyma Jack yn tynnu a thynnu ac yn llusgo'r sach o'r castell ar draws y cwmwl ac yn ôl i ben y goeden ffa. Roedd y sach yn rhy drwm iddo ei chario ymhellach.
felly dyma fe'n ei gadael hi yno ac yn llithro i lawr y goeden ffân gyflym. Pan gyrhaeddodd Jack adre, gwelodd ei fam yn syllu ar y goeden ffa ac yn crafu ei phen. "Rhaff!" gwaeddodd Jack wrth iddo neidio i'r ddaear. Rhedodd i'r sied a dod yn ôl rhai eiliadau'n ddiweddarach gyda thorchau o'r rhaff amdano. Yna, dyma fe'n dringo yn ôl i ben y goeden ffa. Ar ben y goeden ffa, clymodd Jack un pen o'r rhaff wrth y coesyn a'r llall wrth y sach o air. Yna, dechreuodd ollwng y sach i'r llawr. Ymhen tipyn, teimlodd y rhaff yn llycio a gwyddai fod y sach wedi cyrraedd y ddaear yn ddiogel a bod ei fam wedi ei thynnu yn rhydd. Aeth Jack am y gegin unwaith eto i nôl sach arall. Wrth iddo sleifio heibio i'r cawr, edrychodd yr ŵydd arno'n obeithiol a sibrwd. "Gaf i ddod hefyd. Dwi'n casau bod yma. Fe ddim rhaid i ti fynd ar sach wedyn. Fe allwn i ddodwi cymaint o wyau air ag hoffe ti." Felly dyma Jack yn ei chodi a rhedeg o'r ystafell. Yn y coridor, daeth ar draws yr hen wraig. "Gaf i ddod gyda chi hefyd," gofynnodd. "Wrth gwrs," meddai Jack. "Ewch chi a'r ŵydd ac fe a finnau yn ôl i gael y delyn." Ond wrth i Jack godi'r telyn, dyma hi'n gweiddi'n sydyn. "Be sy'n digwydd? Pwy wyt ti? Help! Help!" Rhythodd Jack o'r gegin wrth i'r cawr ddechrau dihuno. Gweld beth oedd yn digwydd a dechrau rhedeg ar ei ôl. Rhedodd Jack yn gynt a chynt. Daeth y cawr yn nes ac yn nes. Wrth iddo gyrraedd pen y goeden ffa, gallai Jack deimlo llaw y cawr ar flew ei weigl. "Brysiwch," gwaeddodd Jack. Dechreuodd yr hen wraig lithro i lawr gyda'r ŵydd. Llithrodd Jack ar ei hôl gyda'r delyn. Gallant glywed y cawr yn gweiddi ac yn rhegi wrth iddo geisio ei dilyn. Plygodd y goeden ffa a siglon wyllt i'r chwith yn gyntaf ac yna i'r dde. Ond llwyddodd yr hen wraig a Jack i gyrraedd y ddaear yn ddiogel. Cydiodd Jack yn wyllt yn yr haff, tynnodd a thynnodd tan y gallai weld y cawr yn dal yn dyn am ei fywyd ac yn syllu i lawr arno. Yna, dyma Jack yn gollwng y rhaff. Seithodd y goeden ffa i fyny fel catapult anfer. Methodd y cawr a dal ei afel a hedfanodd oddi ar y goeden. Gwibiodd ymhell i'r gofod a welodd neb mohono byth eto. A hyd y gwni, mae e dal yno o hyd. Aeth yr hen wraig i'r tŷ wneud llon tipot o de. Rhoddodd mam Jack y delyn air ar ddrysel y gegin, a gwnaeth Jack gartref arbennig i'r ŵydd hudol. Rhoddodd y sach o air yn y seler, a byddai'n tynnu darn ohoni pan fyddai angen prynu rhywbeth arno. A'r tro diwethaf i ni ymweld â nhw, by'r delyn yn chwarae â lawon a ninnau'n dawnsio'n llon.